chat kha lo piah sal ding a. Ok, live cu feh phot. Cule comment show lang thei ding kan vun tuah tuah ka. A lang kim maw kan zoh ta lo. Kan ṭong lai ah ka tuah phah men ke aw. Ka rak off hi. Ok, kan podcast kan ṭan ding i, tuihlan vek i, kan ti dah lem lomi titi kan ti kei cu podcast kan tuah ding i, tuihlan ah cu talk show le interview, fundraising hawlnak ti vek tete kha mi tam sawn in kan hmang i, kan ti dah lem lomi kan run hmang ding i, a ngaitu pawl khan nan ngai, a ngai har tla nan ti deuh mai thei. Tenau tla nan ti deuh men ding nain a rak podcast hi a tenau lo i a ngai, kan ngai dah lo ruangah le kan hmel thei dah lo ruangah tla a si men ding i, mi tampi cun tulai ah cun podcast hi an hmang cece, an uar nasa. I tuiṭum ah hi a ngaitu pawl in, mak nan ti tuk ding kha kan phang i, khawngsin title fate kha kan run bun i, sumpai le Laimi khuaruahnak ti kha, title ngaingai tla si lo, topic ngaingai tla si lo i kha kha, ziang ka ti ding, thupi hlapi ngai deuh kha kan run zep tel ve deuh cu si cu, cumi pawl kha kan rel ding i, thil dangdang khal kan titi ding, minung pakhat i kan rak hmuh dan thil ziangkim kha, kan rel thei tawktawk kha kan rel ve ding i. I tuizan i kan podcast ding hi Ting Hlei Thang, ani hi Salai ti hi a ret aw lem lo i, Salai kan ti lem lo ding i, Ting Hlei Thang a si. I tuizan i kan podcast ah hi sumpai thu malte kan rel ding i, ani hi, Philippine i business master i ṭhehsuak ve a si i, experience tete tla a nei. Cumi pawl tla in hlawm ke, Laimi pawl ziangtin bul kan thawk aw ding, sum le pai kan neih sun ten, kannih a tlangpi thu cun sumpai neih ṭhetṭhet lawnglawng i hram thawk dingah khan kan ret deuh i, cumi a nei malte neimi pawl in te ziangtin hram thawk le ṭha ding ti vek tete tla kan hlawm aw ding i, a zalen ding i, kan ṭongkam tla kha a ti ṭhungṭho lem lo ding ti kha sisehla. Ok. Hmaisa bik thawknak kan ti pei cu ti. Ti ṭhungṭho zik vek hi um hi a ol zik mah sisi maw le. Ok. Hmaisa bik ah business, tio, business master na rak ṭheh i, na ṭhehnak tete le nangmah i na hmuh tonmi experience ah siseh, cusin business na ṭheh i ca na ngan nasa i, tu hi bu ziat rak ha na ṭheh zo? Bu ruk rori ṭheh suak zo a si i, bu khat ṭheh suak ding hman hi ol lo tak si. Cumi lamah a sul hnu kan hmu tam sawn i, curuangah mi tam sawn cun kan business lamah zirsuak kan neihmi ti tla kan thei lem lo men thei. Curuangah ziangtin ha himi nangmah i lam tluan kan ti kei cu ti, business master pakhat ṭheh i cangantu si hi ziangti vekin ha nangmah te na ruah awk dan, nangmah in te ziangti vekin ha business lam te i na ran tum ve dan ti vek tete kan ti kei cu, nangmah i duh dan dan kha in run hlawm mai. Si. Si, si, si. Malten kan aw fe lo bang. Aw, ka tawk ah setting ah keimah a si ding. Sa, a poi ve. Audio. A lang zo pei maw? Aw, thuk fe leh zo. si. Oh, an thei thei thlang a bang. Oh, keimah hi tawk ka mixer ihsin ka rak off i si. Okay, okay. A si len sut sal mai. Okay. Lo sut sal mai ding. Himi ka rak off ruangah keimah voice ka mute hmang ka ti. A si ngai, si ngai. Okay. Sorry. Okay. Business master zir suak pakhat na si i ti. Ca na ngan kan ti kei cu. Ca na ngan sawn. Ca na ngan sawn i, tuah cabu buruk lai na ṭhe zo. Cumi buruk na ṭhe i ziang ruangah business zir suak pakhat hrangah ca na ngan sawn, ca ngan na hril sawn timi kha in sim thei pei ma? Okay, kan aw nan thei thlang ding cu kan beisei ti. Okay, pei Master of Business Administration ka ṭheh, MBA ka ṭheh i Philippines ah. I Kawlram ka ra tlung tikah, tu Sule ah khin, Sule Tamra Yuksin zung dung te ah khin Vietnam company rak um. Cumi ah general manager ka rak ṭuan, kum 3 zik te ka rak ṭuan. Covid le rambuai hnu ihsin kha kan ṭuan thei nawn lo mi si. I keimah lam tla, keimah tla khami lam ah ka rak feh. Cule a yang yang than cule cangan kha cu ka paih ciami hrimhrim tla a si ti. I, a dik ah cu business ka kai lai khalah sisehla, atu dinhmun khalah i, yang si, himi sumpai cu tui ka ti zo vek, Laimi ah million paisa nei tampi kan um. Sinain cangantu cu malte lawng kan um. Cutikah sumpai tampi ngah theinak hna hnakin kha pumpek awknak cangan lam hna kha ka lut sawn ka ti ko pei cu, a ṭul sawn ti ka theih ruangah khan ti pei cu ti. I hmaisa tla ka sim zo. Ram hruaitu, ram uktu pakhat a thi sile thaisun, a si lo le tipsun ah amah aiawh theitu an suak si. Asinain cangantu pakhat a thi sile a leh hnu kum 100 hmanah amah aiawhtu ding hi an suak, olten an suak thei nawn lo ti si cu. I cuvek si tikah kannih Laimi ah cu awm tawk paisa nei tampi kan um ko, nain cangantu cu kan mal tuk lawlaw. Kutzung khiak hmanah kutzung khat lam kehlam lawng kutzung hman cem lo ding tluk kan hi cangantu kan mal. Thungai thlak ka cangantu kan ti pei cu ti. Cumi ah kha si kan miphun nih a ṭul ti ruangah kha i cangantu ah tla full time in ca ka ngan, full time in ca ka zirh. Khami line ka hrilnak kha a ṭul ti ka theih ruangah tin ka ruat men. Paisa tampi neih hnakin cu ca tampi ngan ka duh kan ti ko pei, ol zong in cu a ṭul, a ṭul tin ka thei ka ti ko pei cu ti. Cuti hrawk kha si. Malten aw, ka Malten motor aw na ring deuh i kan von cawl lawk. Kan cawl lawk ding a si. Culole nangmah in pe biasak mai aw. In pe biasak mai aw, motor aw na ring deuh i ka ṭong thei lo. Okay, tunai ka aw kha a lang rengreng maw, a zohtu pahnih khat nan thei thei maw cu ka thei lo mi ti. A lang a bang tawkin ka rak ngai phone in. Okay. Si, ti kei kei i khati ṭong kan si lo i ti tuizan cu lakphak dawr i ti nuam thurel bek pang i yang lo kan si tikah i yang kha lo le ti, in rak thei thiam uh la. Okay. Na motor awn cu reh hrih lo ti aw. Okay. Keimah tla thusuh duh tete ka lo nei nan cu. Na motor awn a reh pang le. Okay, okay. Motor park zak lak lo male. Oh. Okay, a si lo le, pakhat khat na duhmi te in run sut awla, ka run rel sung pei cu ti. Okay, tu fangah ti, ziangmi phuhrum leilawnnak ti, sumdawnnak kan tuah le a ṭha pei, tu fang ding hmun ah. Kawlram ah maw? Si, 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 Kawlram ah. Oh, si, Kawlram ah tu fangah ziang vek sumdawnnak, ziang vek sumpai kan hawl ding, ziang tin sipuai kan tuah ding timi cu, atu fangah cu Kawlram cu kan theih vek, ziang vek hman hi a ṭhami, a ṭhatnak lam hi cu a har zet si. I, a siatnak lam deuh cu si. Amah lawngte, Kawlram dinhmun lawng si lo, sipuai tuah dan, a feh dan, khuaruah kan ti dom idea pakhat hrimhrim ah malte a ka rel duhmi cu ti, khuitawk kan um khalah ram ṭhangsonak ah kan um ah maw, ram siatnak maw, ziangvek hmun kan um khal le sipuai tam ah sumpai kan hawl a si hnu hnu cun ziangvek sumpai hawlnak kan tuah ding, ziangvek kan sumpai kan hawl thuk ding timi idea. Idea hi cu a thupi bik lak i pakhat cu si ve ringring. Tahṭhimnak ah tu Facebook ti vek, Amazon ti vek pawl an idea ṭhat tuk ruang i a lar cu kan thei, million taktak kan si ti cu kan thei ṭheh i khavek leitlun huap cu kan beisei ban ve lo nan khuitawk kan um khal le ziangvek sumdawnnak tu Kawlram tla harsa bik dinhmun ah kan um si nan ram ṭhangso kan khuitawk kan um khal le ziangvek sumdawnnak kan tuah ding kan hawl ding timi cu ziang si. A ṭha bikmi sumdawnnak pakhat cu keimah bulpak hmuh dan famte ti ka experience thawn keimah bulpak ka hmuh dan ahcun midang harsatnak va cinfel sak, midang piahtana va phisin sak, khami sumdawnnak, khami sipuai kan tuah kha i a ṭha bik ringring, a ṭha bik ti cu a fuh deuh kan ti pei cu ti kan sim duh san cu tahṭhimnak ah tu Kawlram ti vek ah tla sipuai kan tuah ding kan kiangkap pawl nih ziangvek harsatnak an nei timi kha kan theih hmaisa bik ringring a ṭul sumdawnnak kan tuah ding tikah. Tahṭhimnak ah tu Kawlram ah ka um, Rangoon ah ka um, ka umnak ka kiangkap mipi pawl nih ziangmi si harsatnak an nei. Khai an harsatnak kan cinfel sakmi sipuai ka tuah si le cu, cumi nak i ṭha hi cu a um tuk lo ding. Ziangahtile midang hrang kan bawm fawn, kanmah hrangah le ṭha thotho. Tahṭhimnak ka vun sim si le tu kan umnak ah motor nei pawl le bike nei pawl, motor kholhnak, bike kholhnak a um lo kan kiangkap ah. Khami an kholh duh le hlapi ah nazi pakhat duh lai va feh ṭulmi si tikah cu kan inn kiangkap pate, mino pate nih paisa malte thawn sumhram a phum thok i bike le motor kholhnak te tuah. Midang nazi pakhat lai va feh rero mi kha ṭul nawn lo, an harsatnak a cinfel sak kan ti ko pei ol zong cun. Cumi te a tuahsak tikah midang harsatnak a cinfel sak paoh le a sumdawnnak kha kau deuhdeuh. Tu Kawlram dinhmun in kan rel a si le, tuah Kawlram mino tampi cu ramdang tlan ding kan si ko cu ti. Cumi si tikah ziangtin mino pawl an harsatnak kan cinfel sak ding. Tahṭhimnak ah tu kanmah kan rualpi lak ihsin ti, tu Big Boss Company ti vek, tu kan rualpi Anthony ti vek te ti, cule Business Plus pawl ti vek tla khi an hnaṭuan khi midang harsatnak cinfel sak si ko cu ti. Khami, cule harsatnak cinfel sak dan ah tla phunphun a um. Tufang ah Kawlram a buai tikah milian pawl nih an paisa kha van ah tla ret ding le thin hna ngam lo. Inn i ret ding le tla thin hna ngam lo tikah cu ziang si, hmunram kan ti pei cu inn le lo vekin kha, inn hmun ti vek khan lei ciamam paisa khawn khami vek ti caan ah kha real estate kan ti pei cu ti khami vek rak tuah le tla sinpi zet cu khi midang harsatnak tio an zuar duh, an lei duh, cumi te rak bawm kha si ko. Passport tuah har zet, passport tuah har zet tuah thei lo pawl, visa ngah duh zet nan ngah thei lo, tlawngkai ding feh duh, ziangtin ka tuah ding thei lo pawl, an harsatnak rak cinfel sak kha si ko cu. Cumi mi harsatnak kan cinfel tam sak paoh le kan sipuai kha cu kau rero si ko cu, kan hmai hlawknak hlir si ko cu, takte ti ah cu ti. Cumi si tikah tu Kawlram dinhmun ah tla, Kawlram lo khalah khuitawk ram kan kiangkap i minung pawl i harsatnak ziang si an ṭul. Tahṭhimnak ah Netflix ti vek tla, a hlan ah video zoh paih pawl cu CD khuite dawr ah kan va lei tio. Kan va dan si, kan va lei tikcu heu, sumpai heu kha Netflix nih cu ziang a run tuah sak. Umhmun te ah lei thei, umhmun te zoh thei ding a run tuah kha. Kan harsatnak kan cinfel sak ko cu. Tikcu save, paisa save. Kha, cu midang harsatnak an cinfel sak paoh le a sumdawnnak kha kau deuhdeuh cu ti. Cu Kawlram lawng si lo khuitawk khalah kha thungai thlak ka sum khimi vun tuah ding an cu khami te kha ṭul tiah ka ruat. Okay, na motor on te reh zo maw? Okay, a reh. Umnak hi a lung ve lo tuk hi maw? Okay. Na sinpi le cu kei tla mal lai thu lo sut duh ka nei maw? I tu zan cu hiti table talk vek kan ti pei cu ti. A sinpi lo le cu ka rel peh bet vivo ding. Si ko. Tu na run relmi ah kha i ṭha ka ti zetmi pakhat ka run bet ve ken. Harsatnak cinfel sak ti kha si, ziang ti kan cinfel sak ti cu mah le bulpak cio i idea neih tla ṭul pei cu ti. Khami idea te cu ṭul, khami idea te kan nei thei lo le cu Sumdawnnak ah tla kan tla si ko ding. Tahṭhimnak ah ka ti ringring cu kei cu, sumdawnnak ti cu ti zuamawknak ah nasa tuk cu. Tahṭhimnak ah fang dawr tampi um zo cu ti. Cule fang ka vun zuar ve sal si le cu kha pawl hnak hi ka service tal a si lo bik, kei ka neta sawn cu ti. Si, si, si. Ka neta sawn tikah cu kei kha ka service tal an hnak i ṭhatnak pakhat khat tal kha kei kha ka neih tengteng a ṭul. Cule a hmaisa i fang dawr rak tuah tu zo pawl i an i chet la ka theih tengteng a ṭul. Cumi lo ah cu kei neta deuh ah le ka tuah, ziangtin ka thil in lei dah ding ti. An i chet an tuah lo mi tete, a ṭha deuh tete ti ve. Malte idea cu ṭul deuh ko khami cu a tam tuk. Tu lehlam hman khi ka ṭuat deuh roi khami na vun rel ka vun mang suak mi cu. Kumai hrawng khan ti ke khai petrol pump thunnak kha. An tuah thiam zet ka ti cu khimi khi an rak hmu zet sin ka ruat i maw. A san cu Laitlang sau ding pawl khi khuasung ah dasi kan thun lem lo cu, an thun lem lo cu. Khi yang so Kumai kiang i cheknak kiang thlen hlan te hrawng ah kha dasi petrol pump ah kha an va thun ringring cu maw. Cu khimi si, yang lo pawl khan yang ka ti ding khai hmun kha an pan ringring tikah cu i hmun dang khal ah cu thunnak ding cu um ko ding nan idea an nei i bakah khan thil remcang khi an thei zet. Aw, kha tawk kha a rem bik cu. Aw, a rak rem bik ngai. Ti viak te kha ka run bet ve si cu ti ti ah. Si, si, si. Khuasung si le dan si ziamam ta. Si, khuasung tiang cu dan si ṭul lonak te an tuahsak tikah cu kan duh ve tuk pan te. Si, dan khi khuasung cu motor lusuk sau le mi vak baih le tam fawn tikah maw. Sumpai lu ziang maw tuah ding cun khi si idea a rak thupi ngaingai ti kha a si. Ka thawmvang a zia um e. Ok, a zia um le cu, kei tla man lai lo sut sehla ti. I kei hi Lai ṭong maw, Lai hla maw, Laimi thawn a pehpar awkmi thil pohpoh hi ka si kuin sa ve zet cu. Tahṭhimnak ah, kei tla hi lar duh ciamam sa Kawl ṭong an tla hi, Kawl ca kan thiam ve cu ti, ai, zong kai lo kan si lo tikah, Kawl ca tawi ca ngan tla ve, ka cak ve zet cu. Nan kan ṭong te rori in ka ngan ve ti, like tu le share tu malte te sin hi ka tuah rero. Hi, ka rel duh san cu Laimi thawn, Lai ṭong la i kan tuahmi thil pohpoh ka si kuin sa ve tikah, Lai ṭong in kha movie kha nan rak tuah in ka thei ti. Si, kan rak tuah ve. Ziang si ta, movie. Kha, a hmaisa bik kha San Ti Suar ti si ti. A neta sawn tu kha Riak Maw Va Hram Aw ti kha si. Aw, cumi pahnih ah na rak tel. Director na si maw si lo sa hei tikah. Director ti awk ding cun malte cu. Ok. Cu kha cu si capo vun thlak vek ah cang i, ziang si khami Lai movie thawn pehpar awk in, kan Lai ṭong i suahmi movie film kan ti pei cu ti. Cumi thawn pehpar in nan rak tuahmi in experience le khami movie le Laimi pawl i kan um dan hi ziangtin na ruat ti, ziangti vek si timi mal lai in hlawm thei pei. A si, khami kan rak tuah, kha malte vun kai kawh sehla tio. Lai movie tuah ding kha kan rak cak tuk, kan rak beisei tuk. Cule Laimi um dah lo tluk vek ah khin a vung cang. Hlan ah cun rak tuah ko e. Mah lawngte i tuah leuhleuh mi kha si lem lo tikah kha kanmah tla kan rak phur zet e. India tangka 2000 ten kan rak thok si cu. Film pakhat tuah dingah maw? Kha lan sa, khi bus fare sukso pawl kha le mah te tum awk deuh si. Camera kha le cuti professional deuh ngaingai, movie pi ngaingai hrang i vun zaih theitu ding ti vek kha kan sang aw thei lo i tlawm ngai ti i tuah kha kan si. Ol lo zet te. Ol lo. Ci cu ka cinat zet ria ti le kan rak tum nasa tuk i kan tum vek rori khan kan tuah suak thei i. Cule a zet lan a film tla kha film thuanthu ngai nuam zet a si. Mah Delhi, mah lawngte Delhi um lo cun a ngaihnak an thei cuang lem lo ding. Aw, Delhi base deuh in ngai mi Delhi base a ti, Delhi story thei lem lo hrangah cu ngai ding ciamco le zoh nuam ding ciamco kha um lem lo nan kan script, story ngantu kha hatah thiam ve i, ziang maw, ṭongkam hatah tete kha a telh tikah cu, thlak thiam te. Aw, a zoh a ti nuam ve. Camera kha le ṭhing ngaingai si, a quality kha le ka tite ka namnoi kan si. Kan rak zuam nasa. Tu ti vek. Cule kanmi kan zaih ṭum ah kha kan thuanthu ngaitu khan a cangtu hi a ngai thupi ve maw? Thuanthu nei tukmi kha, mah personally thuanthu nei tukmi kha a duh lem lo. Mi felfai deuh, khuatlang le veng sung khal i malte zohso deuh mi si. Zohso lo hmanah kha nepnawi nei lo mi kha a duh i. Cuti a khan ah kan rak duh uluk nasa male. Cuti kha si i, film cu kan vun tuah, rel ding cun rel ding kha sau tuk ding i ti, kan vun tan phah phah deuh khe. Okay. Kan rak tuah i, a hlawk lo hlawk cu. A cemmi le nan ngah salmi kaih lo tinak. Kaih lo lo, a kaih lo ti hmanh si lo in, khatin kanmah i kan saih thluh rori mi kha si tikah ti betin. Zero rori si ko. Cule khami kha a leak out betin ka thei. A leak out ti cu mi copy in rak tuah sak i maw? CD hman kan zuar tam mumal hlan ah, dawr pawl khan copy an rak tuah thluh i 500, 500, khui khat, 1000 hrawng maw, 500 hrawng in si maw, an rak zuar thluh hman zo i maw? Cumi a si, cu hman kha illegal copy pawl kan ti pei cu te. Aw, kha ti copy pawl kha si. Cu a suahnak ding kan nei lo. A zaih cu 100, 200 te kan zaih thluh thei i, 400, 500 te maw kan neih sunsun te, 2000 te maw kha kan zaih thei, India paisa in fam te maw. Kan zaih ṭheh thei nain a phiatnak kha kan nei lo lala. Cuti a kha si kha tin, mi dangdang tla kha kha tin kan kut kan vun dawh kual i, tik hnih khat in rak petu khal cun um kan lungawi zat i kha lai in rak bawmtu pawl hmuahhmuah le tha in rak petu pawl kha tui hnu ah lungawi thu vun sim sehla. I a kaih lo i film pahnih kan tuah i keimah cun film pitling tuah cu ka rim. A rim in ka rim. Ca si ahcun iang lo vek khi te, iang ha, atu tu kha cu mah i Lai movie, a lemcang kha Laimi ti cule, thuanthu ngantu kha Laimi, a ziangkim kha Laimi, Lai ṭong kha ti tuahmi si tikah, i a cu si lo i Mirang zet ka ṭha deuh deuh ti vek, kan ṭong i let lawng ti vek ah te budget te a vung zia deuh maw? A si lo le, kha vek a si le te malte tal a tang thei, malte, a sinpi deuh maw? A semrem deuh maw kan ti pei cu? Semrem ti ahcun maw, i thil hi vun ti taktak le hi budget hi rak ṭul ṭheu i, zohman hi tlawm ngai le miphun duhdawt i vun ṭuan hi a theih thluh lo i, a paih cu an paih nain hlawh nei lo i, pacang, fala tlangval, pacang pa caan vun pek ringring kha a cang thei ve nawn lo i, cumi tikah a ṭuantu pawl in rei an tlawm ngai thei lo sawn ṭheu. Duhthusam cun tlawm ngai thei hai sehla, inn lam khal in hnoksak lo mi nung deuh khi sisehla cu a zia um famte. Tui a cucu tu kannih cabu ti vek kan suah tla cu a si lo bik, malte a miat a tang kan ti ko pei ti, tuisan ah cu hlanlai san thawn cu ṭhim lo sehla ti, tuisan cabu kan suah tikah a miat mal lai tete tang kan ti pei cu ti tham te cu si lo nain a cu vekin malte tal a tang theimi tla a um lo lawlaw tinak si pei cu te. Kannih kha cu a zuar dan tla kan thiam lo tla si men thei. A tang lo lo. MDA kai ve ṭul te ke tiah. Ramdang pawl le hitin um ve famte film kha maw? IT khi thil cu thleng danglam deuh cu ṭul. A san cu ramdang ah DVD an hmang nawn lo i. A DVD kuat kha le, tlawm ngai lei theih ringring kha a rak har ve i. Annih hrangah thil hnoksak kha rak si ve maw? Cumi tikah cu app pakhat khat hrawng maw tuah i zoh man um ti vek deuh hrawng maw? Ramthumnak um Laimi pawl hnen ihsi market ngah thei dingmi pakhat khat tuah ṭul tinak si ko cu ti. Cu lo le cu, himi ram sung lawng in kha cu a sinpi lo tinak si ko ti sumpai zaw. Cu hmanah cu an rak zoh paih ke maw ti kha um lai maw? Khami Santisuar, aw, Santisuar lo, yang se ne ta bik nan tuah. Aw, khami tla cu khalai ting 50 lai nan cem si lo saw. Tu vek sumpai a phong puah hlan kan ti pei cu ti. Aw, ting 50 ṭha cu kan cem. I si, khalai ting 50 cu tam ve si. Tam. Ting 50 a zin hi ting, a lut sang mi ting 10 te tal lut thei maw ka thei ve la. Ting 10 hi, keimah cazin ka kai kher kher lo i maw? Khami ṭum khat cu keimah tla cazin ka kai lo i ting 10 hrawng cu lut ko ding. Aw, a hiang a si khal le, ṭhen ngai ṭhen khat tluk vek fangah vung cang kan ti ko pei cu ti ol lo zet ding si. A ol lo. Cule ka vun rel bet lo lo, kei in suh bet zara. Idea ruahdan ka neih mi maw? Talent hi a bang aw lo i, ṭuan khawm tlang a thei ahcun himi cu tu na ti vek, ṭong le maw hlawk sawn nan ti vek ti. Khami ah cu kei cu a pahnih in tuah thei sehla ka duh, a ṭha ka ti. Amah lawngte market tuah dan ding kha i tu ka ti vek app zawng in maw? App zawng in tla tuah sehla. Cuihsin a hnaṭuantu rengreng he a committee sung ka ti ding maw? Himi sung rengreng i ziang ka ti, a cangtu video camera ma, camera ti vek pawl maw? Director ti vek pawl hi miphun hrang ruat rori in ṭuan tum sehla cu i tuah cu thei ko ding cun ka ruat. Cu lo i camera man ting 15, ting 20, ting 30 kan pe. A cangtu ka ti kan market um vek i thil a feh thluh si le cu i a tuahtu hrangah cun co ding cu um lo lawlaw si ko. Tuṭhimnak ah a zuk ngai thei um rori ṭul tinak si ko cu. Cameraman thiam pawl in tu Tahan hmanh ah tampi um maw? Cameraman thiam pawl in kei camera himi thuanthu thlaziat sung kan ṭheh ding, thlakhat sungah kan ṭheh ding si le kei thlakhat sung camera ṭuanvo ka la ding. Thuanthu ngan thiam in kei ka ngan ding. Cun director thiam mi in kei ka director ding. Script ngan thiam mi in kei script ka ngan ding. Lemcang thiam pawl in kei lem ka cang kha ti vek i ti theitu um sehla cu a kaih ding nain mah lawngte a ti theitu kha cun um ding kha cu beisei lo tluk khi a si i zohman kha vek i duhthusam kha cu theih lo ding maw? Pakhat lawng pumpek awk thei tla ngah cuang lo cu ti. Ngah lo, ya ti le. Pumpek awk theitu a bur khawm um a ṭul tinak si ko. Budget a tam tuk i. Tuna cangtu model kha ting 3 kan pek cun a cei awknak ding tla kha ṭul ve lai cu maw? Cun make up kawh ṭul lai, a thawmhnaw man ṭul lai. A suak lam cu level khat ten mi ti dan hman vek si lo i lungawi tlang cio maw? A model, cameraman, make up ti pawl, innsannak le cannak ding location ti pawl kha lungawi ten paisa kan pek thluh diam dah a si ahcun let cian cu a um lo nasa ding ti tluk sun ka ruat. Curuah paisa kha mai tlawm ngai kei ting 500, ting 100 ka run thawh ding run film run zoi au titu vek an um cang lo ahcun kha ti i a miat ran a thei ding bek cun a ngah lo nasa. Riakmova hram aw kha cu ka rak zoh i ti kei tla ah ka di cu riam zet i, hiti break tat pakhat dinhmun in ka ti pei cu ti voi hnih lai ka zoh suak sal i cule mah ṭong ten le mah Laimi i lemcangmi si tikah cu ka di riam zet i, cule malte santhar tla a vung bang deuh i cule yang ha, a thuanthu te tla ṭha kan ti ko pei cu ti. Nanmah a tuahtu lam in te nan di riam tawk ko maw khami kha, a music, a video quality siseh, a thil dang tete ah? Diriam, kan diriam zet tuahtu khal in. Cun a lawngte pakhat ka rel bet duh mi cu mi ahcun, kha lai kha cu zianghman thei lo, mah i pumpek awknak le paihnak men kha si ve maw? Script tin dan kha ka rak kai ve i khami hnu ah khan. Hakha ah khan si tu ziang lo te pawl si a, Aung Min te pawl ti. Khimi i tu Kawlram hmanh ah khimi phungki film kha, phungki Damong timi phungki film tuahtu pa Asia hmanh ah script director i, script ngan i Asia hmanh i laksawng ngah ban. Khami pa pawl kha an ra cu script tu khami ah kha tin dan in rak pe. Ka kai i, mah lawngte khami ka kai ngah hnu kha cu ka var pawh keimah khal in. Kan film neihmi kha kan siama pakhat in film, nan film tuahmi kha rak keng aw in ti ka vun keng. Ka pe an zoh maw zoh lo cu ka thei lo. Nan kan sayapa cun a khat hman thiam mai ding i a thiam ci maw, ziang tluk i video kan tuahmi kha mal lai cun von zoh fam te. I thuanthu pakhat video zaih vek men vek ah cang fam te maw. Ya ti le i hmuk le hmak thei lo le ziang hman thei lo i kan rak tuahmi a si. Mah lawngte diriam ti zong ahcun miphun hrangah siseh, kan tuah ṭuan bangnak zawn le kan von porh aw sehla teimaknak kan ti men ke. Cumi zong ahcun ka diriam lawlaw. Amah lawngte quality zong i vun zoh ahcun, quality zong ahcun laktlak cu um lo. Tuah peh sunzom dingah cu malte cun a beidong deuh zo ti duhnak. A beidong i mah lawngte film pi tling ai cun minute 15 film ti vek hi tuah sehla. Minute 20 na khuai maw, minute 30 film ti vek hi. Cule kan community sungah tla minute 15 film zuam awknak ti vek tete tla hi ti paih um hai sehla. Kha vek tete ah khan minung tampi khi in ṭhang hak ding ka zum. Okay. Lungawi zet i si ti, khami movie thu thawn kan theih mi tete an rak hlawm. Okay, nangmah lam in teh. Okay. Theih duhmi na nei maw? Run lo sut ve ke aw. Okay. Hmaisa ah khan kan rel deuh nual zo i tio. Tu fang i sipuai tuah dingin Kawlram sungah ziangmi a kaih ding timi kha kan titi zo i, a neta deuh ahcun sumpai thu i Laimi kan khuaruah dan, business zong khalin ti, innsungsang zong khalin siseh, pawlkom zong khalin siseh, cun mah le theitawk i sumdawnnak kan ti ke, sumdawngmi dinhmun siseh, cun mah le dinhmun te i tlintawk i dawr tuahmi hrang khalah siseh la, kan zaten kan Laimi huapin i sumpai zong i kan khuaruah dan hi ziang vek hrawngin na hmu? Okay. Si, sumpai le Laimi kan khuaruah dan cu, i sumpai thu rel hlan ah Laimi khuaruah dan ka rel ta tu. Keimah ka hmuh dan famte tu ka dik bik tinak si lo. Keimah ka hmuh dan tu, tu zan cu tu kan ti vek, free talk ka si tikah ti. Laimi hi sumpai lawng khal si lo, biaknak ah tla khi. Biaknak ah tla khin, tahṭhimnak ah theology thurin thukhirkhan deuh le vun ruah nguai ngau ṭul deuh cin ti vek Laimi in kan paih lo. Tahṭhimnak ah zumtu cu lian ding, zumtu cu nuam ding, hlawhtling ding, khavek sal cu kan ngai paih zet cu. Calo i thungai thlak thurin khirhkhan deuh le ziang vek kha cu Laimi hi kan paih lo. Sumpai thu lawng si lo in biaknak lam khal ah. Cumi in a kentelmi cu sumpai thu ah tla si ko cu. Laimi pawl i sumpai thu kan ruah dah ziangtin si ti sele, Laimi nih cu sumpai kha tu ka ṭuan ding i tu ka ngah ding, khami kha Laimi nih kan duh bikmi si. Tu ka ṭuan, tu ka ngah lo kha cu Laimi nih sipuai an ruat lo. A tam sawn ka ti ding maw? Cumi kha si, a buaithlak zet kannih cu atu ṭuan i atu ngah, atu tuh i atu a cih at cih duhmi deuh kan si. I cumi tikah khi, ziang si, businessman kan ti ding maw? Asilole khatlam zong entrepreneur. Khami tla kan suak thei tuk lo. Cuatu le Laimi ah hin Rangoon ah hi, ramsung ummi Laimi milian kan tam deuhnak si. Take sipuai tama kan timi hi ka kut zung hman hi cem lo ding. Milian cun tampi ko nan sipuai tuah i lian lomi an tam ve tuk cu ti. Tuah rero cu ta lian lo. Aw, cumi tikah sipuai tuah timi hi Laimi hrangah, tahṭhimnak ah tui kha rel a olsam zong lennak kha si ko, shortcut kha si ko cu tampi cu Laimi kha cu. Cumi tikah sipuai tu in vun sut sehla ti. Rangoon ah Laimi sipuai tama milian vun rel aw an ti awla hi zat man hi cem tu ka thei la. Milian tin cun tam tuk nan sipuai tama lo milian kha tampi an um ve cu ti. I kha vek si tikah Laimi kan khuaruah ah khan khami kha kan paih lo. Hi atu tu, atu ngah, atu tu, atu at, khami kha Laimi pawl hi kan ziang lo si. Cumi kha, curuangah leitlun billionaire pawl nih an ti ringring mi cu khami si. Kanmah te sumpai kan tuahnak dingah kum 2 kum 3 a ching pek hi a ṭan tuk so kho. Laimi cu zohman khami a ching kan pek paih lo. Ziangahtile mah te own business kan vun thok ding tikah kha kum 2 kum 3 kha cu khi zianghman a hlawk tla um thei lo cu ti kan vun thok ding tikah. Cumi sung kha Laimi cu a hngak in kan hngak thei lo. Cu hnak in midang kut hnuai va ṭuan i atu ngah ci, atu ṭuan i ngah ci, khami rori kha kan duh. Curuangah tui ka ti vek, take sipuai tama tla hi a suak kan mal tuknak hi khami ruangah ti khin tampi cu ka ruat. I taktak te ti ahcun, tui ka simmi billionaire pawl nih an ti ṭheumi cu, ziangah si hi kum 2 kum 3 kanmah sipuai own business kan ti ding ti. Khami hrang hman kan hngak thei lo i kum 2 kum 3 cu rei tuk kan ti kan hngak peih lo i mi kut hnuai ah hmah kum 40 lai kan va ṭuan lala fawn. A ṭan lo dan khi. Cumi si tikah, cumi hnakin cu khami kum 2 kum 3 te kha hngak u, a rei kha le hngak u. Cumi in cu kanmah te kan hnaṭuan kha a rung si thlang ding cu ti. Kanmah te kan ding thok thlang ding, kan ding thok thlang ding cu. Cumi kha biaknak, rual, biaknak thawn kan linglet. Kan ram kawhhran pawl cu kawhhran khat ah kan um tio. An ṭhek awk i kawhhran an ding hluah lo cu tio, a thar a thar kha an ding hluah lo. Kha kha biaknak nih tuah lo sehla. Sipuai, ia kha sumhawl pawl in tuah sawn sehla. Kha kha sumhawl pawl i tuah dingmi si. Midang hnenah kum 2 kum 3 hna kan va ṭuanmi kut hnuai ah, okay, kan ṭuan ṭheh ve tein kanmah te ding cutco ding kan si, sipuai sumpai hawl pawl kha. Tu cu biaknak pawl kha hmun khat ah an um i an ṭheh ve te kawhhran dangdang an ding khawm cia. Cule, paisa hawl pawl si le kha dam sung kum 30 40 sung lai kha mi kut hnuai an ṭuan ringring lai cu ti. Cumi kha malte, kan linglet deuhmi si. Cumi tete pawl tahṭhimnak ah cule, Laimi cu ziang si, A hnaṭuan khi a zauh zetmi kan si, zianghman si hnai lo kan ti ko pei cu ol zawng an ti, mah le mah ti niam awknak cu si lo. Kan tahṭhimnak ah anih cu daro an si, hei ti vek hro ti. An hnaṭuan niam deuhmi khi kanmah le ziang si cuang lo in khi khai, ramdang i hnen um va ṭuan hei ti vek hro, mah le zianghman si cuang lo, nu le pa paisa ring i um rero. Ti vek pawl khi Laimi kan si tikah Malaysia kei hna ka rak ṭuan dah, Philippine i master ka kai lai rori ah. Cumi ah Malaysia ah sabuai ṭhu si ka ṭuan. Cumi kan boss pa khi khavek sa tam sai tumpi Malaysia hi paruk pasarih lai a nei. Cucu khi sun nazi 12 ni sakheng lengah second hand a zuar. Laimi pawl ti hmusen a tla hi cu. Hi pa hi cu. A thlang a si ding ti hmuh sun nasa ding ka rel san cu. Midang cu hna kha khati vek kan hmu lem lo. Paisa ngahnak ding a si ahcun maw? Kannih kha zianghman sin hai lo in khi kan ti pei cu ti paisa le nei cuang lo khi hnaṭuan niam deuh ti ruatmi cu. Khi vek tete khi kan si tikah kan khuaruah hi tampi kan thleng ṭul mi tete khi cu um pan pe. Tu ka relmi thawn pehpar awk malte ka vun ṭong bet deuh ding i ti. Le Laimi cu diamond zuar hei ti vek ti, sui thawn sumdawng hei ti vek khi a sang deuhmi pawl khi. Khimi vek ngaisang tukmi kan si cu. Khavek pawl hnaṭuan ni cu lian dut do dingah kan nei. Khakha business khuaruah timi ah hin tahṭhimnak ka run pek si le ti. Diamond ka zuar ding i diamond ting 1000 man kha thla thum ah pakhat ka khawng ding ti awla. Ziah tile diamond ting 1000 man lei thei cu minung an mal zet cu. Cumi ah thla thum ah ting 1000 man ka khawng ding tin ruat ko aw. I khakha cu maktaran kan thei ding Laimi. Asinain arti kha pum khat ah 200 in ka zuar ding. Ka hnaṭuan hi cu hihi tin in zoh thei ko ding cu Laimi pawl nih cu. Asinain arti khai pum khat i 200 te kha Kawlram 200 maw? Minung ting 10 hnen i ka zuar thei pang le ting 2000 suak cu. Kha hnaṭuan timi cu, cumi kha si, tu Kawlram ah hi million 53 lenglo kan um cu ti, an iang lo. Tu Rengkun lawng ah hi minung ting 50 lenglo kan um cu, Rengkun lawng ah hi mi. Rengkun hman ting 50 lenglo cu khai ka arti mi nih arti hi sipuai tuah ding kha lian ruat lo mi khai arti pakhat te kha. Minung ting 10 hnenah Rengkun ah ting 50 lenglo kan um i, aw Kawlram dinhmun pin vun ruat aw la. Minung ting 10 hnenah ka zuar thei pang le ka miat cu ziang si ting 2000 lai si. Khi. Curuangah khi hnaṭuan a niam le a sang ziang hman a um lo kan sipuai khuaruah hrimhrim ah hi. Malte mi upa a tlon thei deuh le khi diamond le sui vek ti thei le maktar ah kan si lo kan market penetration sung kha thupi mi si cu. Ziang tlukin customer kan deal thei, ziang tlukin market penetration thu phoh kan ti pei cu ti kan tuah thei timi a thupi sawn tiah ka ruat. Khami kha Laimi pawl i kan sipuai hmuh dan, keimah cu sipuai amah le ṭong rero i amah le sipuai tuah cuang lo, a lian le lian fawn lo tlan ti ding, kei cu sipuai cu ka tuah lo reng, ka zirmi si ruang ka thei i ka rel men ka ti duhnak kan ti pei cu. Cuti hrawng si. Okay. Khi kan nih cu kan hnaṭuanmi i a tum deuhmi kan ngaimi kha kan ngaisang deuh i tiah. Si, si, si. Tui na relmi ah kha ka duh zetmi pakhat cu kum long term kan hngak thei lomi kha. Si, si, si. Cule pakhat ah Laimi kan rak farah i tuini ei, tuini hrang, tuini i ding rori hrang kha kan ruat cu maw? Ṭhimnak ah i malte caan pek ṭul deuh i hlawhtlin lamnak lamzin kan zawh thei rero mi hnakin tu ṭhimnak tu thlakhat ah hi ting 4 ting 5 ngah kha kan duh. Ting 4 ting 5 ngah i khati punghman te mi kut hnuai ṭuan rero kha kan duh tawk i. Malte tiṭan ṭoi hlawh khal nei lo i thla thum thla li vun teimak hrih deuh dingmi kha kan caan kan pe thei lo rori cu si ko. Khami Laimi nih kha a tin kan ti thei lo, kan thlin lo. Atu ṭuan i tu ngah rori kan duh Laimi cu. Kha na khi tui ka ti vek owner dinhmun kan si thei lonak tla khi tampi a tel phah kan ti pei cu. Khi a si ko, kan mithiam neih sun tete khalah khan maw? Neitu sinak kha kan nei thei dah la. Kawhhran lawngah te cu dintu sinak cu kan nei tam viau nan tiah. Cun a si ka ti, biaknak lam i feh pawl le hi sumpai hawl pawl i thleng aw seh la ka ti. Iang lo i tlawng ka kai lai a ti, na ṭong lai si na. MBA, Master of Business Administration, Philippines i ka kai lai a. Subject tampi kan nei cu ti, marketing a um, financial a um, human resource, phunphun subject kan nei mi lakah kan saya pawl nih in sim tam bik mi cu pakhat a um. Tu kei ka ti cu, khalai cu tlawng kai lai ti cun, saya pa kha ka sut i kan saya pawl khi, himi MBA thawn tlawng ka ṭheh le Kawlram ah teh hna ṭha te ka ngah thei pei maw ti, iang vek ka ṭha maw ti. Aw, company manager ti vek le iang vek pan te ka ti. Manager cu na ṭuan duh maw in ti. Aw, duh e ka ti, iang hrangah in ti. Himi tlawng na kai rero mi cu mi kut hnuai na ṭuannak dingah a si lo pi in ti. Cun ah in simmi ka lungkim tukmi pakhat cu a zin na nei lo a si le cu manager timi cu a zin na neihnak hrang lawng a va ṭuan aw ti. Company ah manager na ṭuan i ting 30, 40 na ngah hnakin na inn ah kung sung sain kan ti pei cu maw? Chin thuk te na zuar ding i thlakhat ah ting 1 na miat le khami kha ṭha sawn in ti. An rel duh san cu iang si, Kawlram ah cu company manager le khami cu ya thu pawl kha cu kan uar dan a mak cu. Annih in zirhtu zate nih khami pakhat hman tha in pek lo. Company manager ya thu ṭha zet le lakha ṭha zet hnakin na inn hmai ah kung sung sain dawr pakhat phuan aw, thlakhat ting 1 na miat kha le, thlaruk tiang a miat pakhat hman na neih lo kha le, kha kha ṭha sawn ti si. An in khuaruah ka ti pei cu ti, khi sumpai an khuaruah dan kha, tahṭhimnak ka run rel bet lo lo ding i ti. 2015, 16 i Philippines i an ram i million bik a pahnihnak Gokongwei ti vek pu. Ti, cule tu Bill Gates te ti vek nan sa Gokongwei, tu kan university hmai te ah khi iang si, mi pe mane an ti Philippine pawl nih cu ti. Khami zuar ten khi rak thok ve rero mi si cu. Mi pe te zuar rero i cu ṭhen hnu ah, iang si, malte khami a ngah mi ten kha, satpia hmuk te ti vek le satpia ti vek kha, malte a business kha, malte a hin kan ti pei cu ti. Cumi ten hung um, a hung tleirawl tikah cu, cule kan Kawlram thawn a dang mi cu annih cu, bank ah kha loan an lak thei. Loan an lak thei tikah bank ah kha dollar 50, dollar 5000 te loan a lak thei. Cumi sin Philippines i million bik top two tiang 2015, 16 pawl i hung thlen mi si te. I, a ti vek tete kan ti pei cu. A ṭul rori. Tu na ti vek, zirsuak cun mi kut hnuai ṭuan lo ding i tuah ṭul ko. Experience neihnak hrangah ṭuan ding, ṭuan ding fam te maw? Si. Experience le a zin hrangah kan ti pei cu. Experience le a zin hrangah kha a ṭha nasa. Ya, nangmah lam te neih bet duh na nei maw? Si, iang si hlawhtlinnak thu, kan relmi pawl kha cu hlawhtlinnak thu deuh cun si ko cu ti. Hlawhtlinnak hrangah kha iang lo ṭheh. Si, cumi ah hin, si, keimah na lam, na run relmi la a tla khan i a iang lo i ti a tel thluh i. Duh le na run bet aw la. Laimi hi i ziang hlawhtlin cu kan duh ṭheh fam te maw? Hlawhtlin duh lo zohman kan um lem lo ding ka zum. Asinain tui ti vek paih rih hi ṭul, tui long term vek kha maw, thotho in. Laimi keimah tla hi mi kut hnuai ah cun ka ṭuan tuk lem lo nan, i ṭuanpi hi ka rak nei ve nuai mi. A thupi bik cu kan hna kan upat hi a poi, a thupi ka ti. Mi tam sawn kan i Laimi cun tui na ti vek, i sumpai thaw khal in pehpar siseh la tio. I kannih cu khimi Kawl in kan sim si le cu a lo le meh phisinnak ding hrawngah khi hna khi kan ṭuan deuh. Kan serious lo. Aw, kan serious lo. Kan paih zawng, kan line kan ti kha. Kan paih zawng, kan line hi fiang aw taktak sehla. Cumi ah kha i kan hna, kan ṭuanmi, kan tuahmi kha upat sehla. Ziangtik lai khalah caan pe thei sehla. Cumi thawi ka vun kai khawh duak ke, kawhhran meeting ah member ah cun tel ding ring i meeting ah cun tel dah lo ti a deuh maw? Cuyak deuh kha i meeting khan upat lo si mai, an tel dah lo. Si, si. Curuangah pante kei cu ka ti ṭheu mi cu ti, Falam Phunsang tlawngta Kale pawl i an motto kha, FPTP Kale pawl in motto kha, "Study to be useful" timi te kha. Hmantlak mi si dingin zir aw. A ṭha zet cu ti. Si. Laimi kha, khami kha hmantlak ngaingai si dingin ca khal khi kan zir paih lo. Hmantlak ngaingai ding sipuai khal khi tui ka ti ve. Theology Pathian thu khal ah khi thu harsa ngaingai le thungaithlak vun suahmi ah khi thungaithlak suah hi kan paih lo. A tampi ah cun sumdawnnak khal ah maw? Cule Pathian thu khal ah khi tui ka ti vek, tui ka lo summi tak hlawhtlinnak khal ah khi thungaithlak vun serious taktak mi hi kan paih tuk lo ṭhin, khami ka hmu ve dan ah maw, tui na relmi serious taktak kan paih lo nak ka hmuh dan ah famte maw, nangte ziangtin na ngai cu ka thei lo, na ruah dan ka thei lo. Ka ruah dan pakhat ve ahcun kan hna kha kan respect tawk lo sin ka thei. Kan zirnak kan ti ka ti, a zirmi kan si le kan zirnak kha kan respect, kan upat tawk lo. Cusin hna si kha le sumdawnnak kan tuah si le kan hna kha ziang a si ti kha kan fiang lo. Fiang sehla khi thungaithlak in bei ṭanṭo sehla, zuam ṭanṭo sehla maw, ti ngerngau pai sehla. Deihrei hi rak thupi cu sumdawnnak, sumdawn lonak, sumdawn lonak khal ah hin deihrei hi rak thupi e. Dawr tuah khal seh maw, thil rengreng hi paihrei, deihrei hi rak ṭul. Hrekkhat cu kan vun tuah i kan bang le sal i, kan tlin lo cun voi hnih khat kan vun tuah i, kan beidong i kan bang le sal i. Khami kha kanmah le kanmah kan fiang lo in ka thei khami. Si, si, si. Zo, ziang ha ka zir, ziang ha ka tuah, ziang ha ka ti timi hi mah hi fiang uh sehla. Hrekkhat cu busy kan uar tuk i tiah, ziang hmuahhmuah hi kan let khan thluh i. Pakhat man pitling ngaingai um lo in busy em em si, hlawknak um bak si lo ti vek kha kan hmang zet i. Si, si, si. Ziang idea run suah. Okay. Oh, pakhat ka lo sut ke, keimah. Oh, oh, oh. Tunah hin ramdang ah hi mi tampi hna ṭuan an um i ti, kan um i. Mah le thei tawk ten, tulai kannih Laimi hlep tla cu zoh sehla hi kum 17, 18 kan kim cun ramdang i hnaṭuan ding kha kan focus deuh tlangpi a bang i. Thei tawk ten hna an vung ṭuan harsa em em in tiah mah innsung hmanh ah um thei lo in, um thiam lo in, mi mithmai zoh ṭul, harsa ngaingai caan caan cun nuam aw ve. Kei cu ti minung ti fam cu har cu theih cuang lo ve. Inn lam dam lo nikhua tla rak um, tlawngkai, nau le tlawngkai ti vek thawn phurrit zet in hna an ṭuan i, hrekkhat cu kum reipi um zo tla an si, hrekkhat cu rei hrih lo tla an si. A um rei zo pawl khal ah kha Kawl dan ah ziang a ti, a phat ṭin ding kha khi thil himi cu thuṭhimnak ol zong ka sim le, aa deuh in ka sim ding i, in rak ngaithiam awla, a zohtu pawl khan. Himi cu inn ka sak, Singapore ka umnak sin, Malaysia ka umnak sin, Macau, China ka umnak sin, inn ka sak, inn hmun ka lei, motor ka lei maw? Cuihsin inn lam hnaṭuannak ding dawr ka lei ti vek maw? Thil pakhat khat business, mah le ei hawlnak ding te hrang mah le ka le belte maw? Cumi hrang e vun ṭuan ve thei dingin ziangtin an tuah pei, ziangtin paisa kan khawl pei, kan ti ding maw? Ziangtin kan neihsun te kan ti pung ding tin maw? Nangmah in ziangtin si khimi ah na hmuh, a cian na pek duhmi um maw? Oh, si himi cu kei tla, kan Laimi tampi ka hmuhmi lak, ka sehar bikmi lak i pakhat cu si ve ko. Ziangahtile, kan Laimi, ti kan farnu tete pawl, ramdang ah hna an va ṭuan i, an tikcu ṭhat lai, an fala ṭhat lai, an tleirawl ṭhat lai hmuahhmuah kha an va hmang ṭheh kan ti ko pei cu ti. Harsa zetin hna an ṭuan cule kum 3 kum 4 an ṭuan, an ra tlung i zianghman tla an nei lo. Ting 5 ting 10 te cun rak keng, ting 5 ting 10 te cu zoh awla thla khat thla hnih cu cem ko cu. Cutikah zianghman hnaṭuan le um lo. An va feh sal lala ṭul thlang. Zoh awla khatluk kum i an um sung hmuahhmuah kha a lak vek ah cang cu pamhmai um dan hi. Cumi si tikah khi kei ka ruat nasa ko himi hi cule, kan hnenah tla tu cazir tete ti vek khan rak na khami ka sim ringring. Midang ti, minung ti sipuai kan thawk ah cumi kut hnuai hnaṭuan cu a ṭul ṭheh ta ko, a thawknak ding hrangah tui kan ti vek, hmaisa kan ti vek, a zin neihnak ding hrangah ti. Kanmah khal kan ṭuan, midang khal mi kut hnuai hnaṭuan cu ṭul. Asinain kha mi kut hnuai hna kan ṭuan sungah a phat ṭin Kawl dan den ti, a cu mi a um tengteng a ṭul. Tu cu kan Laimi tam sawn ramdang i hna va ṭuan pawl zoh awla kum 3 kum 4 an ṭuan i an ra tlung i paisa an nei nawn lo i hnaṭuan le um lo i feh sal thotho a ṭul. An no ṭhat lai hmuahhmuah kha cem ṭheh. Kum 6 kum 7 in ṭuan in cun nih tla kha leng u nawn nawn an va chiah ve thlang na. Kha cu hi, ziang si, himi cu a feh dan ding a si lo tiah ka ruat. Cun ah khi kei cu tu hi tawk ka hnen ih tlawng rak kai tete ti ka sim ringring mi cu tumtahmi plan neih a thupi tuk. Ramdang hna kan va ṭuan ve, kan va ṭuan ding ve ten maw? Singapore ah kum 2 contract si, contract ka sign bet si le kum 4. Singapore ah kum 4 ka um pang si le cu Rangoon ah ṭaihkhan pakhat te tal maw? Innhmun pakhat te tal maw? Nu le pa ih ta si lo maw? Amah bulpak ta. Cumi plan a ṭul, cumi hmanah sipuai uh cun target market an ti. Target market thu hman kha leh hnu tik cu kan nei le kan tlawm leh ding ti a kau tuk ding i kha target market thu kha cu. I cumi kha si tu, hitin ka rel si le, ngai lam lo, mah cu ngai lo si la. Lakha timi hi, lakha timi ziang tik hmanah na khop dah lo ding na san sungah. Ting 5 na ngah kha le lakha si cu na khop lo ding. Ting 10 na ngah kha le lakha si cu na khop lo ding. Ting 15, ting 20, lakha si sungah lakha khop ti vek um thei lo. Lakha timi ziang tluk a tam kha le ting 30 si kha le lakha cu daiawk le khop khom ti um dah lo. Cu vek thotho in inn lam ih kan kuatmi nu le pa khal khi na kuat zatzat a cem ding, ka kuat zatzat a cem ding. Inn lam ih kan tantami kan nu le pa kan duhdawt a dik ko ih, asinain ting 10 kuat aw ting 10 a cem ding, ting 20 kuat aw ting 20 a cem ding. Cumi si tikah ziang kan tuah ṭul, kannih kha plan ṭha ten, target market ṭha ten kan nei ṭul. Kum 3 kum 4 ka um sungah ka nu le ka pa cu tu Rangoon ah ka um ih, Rangoon ih mizaran pakhat ah ziang tluk in a to delawk thei ei inn hrangah timi khi um tawk cu kan thei awk ko cu ti. Falam ah, Lai khuate ah, tahṭhimnak ah, Cekan hrawng maw, khitawk kiangkap hrawng, Lepan khimi kiangkap hrawng um si le thla khat ah ziang zat hrawng in minung pakhat, minung pahnih a to delawk thei ti hi kan thei ṭheh cu, a tlangpi thu in kan ti pei cu, thla khat ah ting 2 ka kuat le an khop kham aw tuk ti vek khi a tlangpi thu cun kan thei aw cu ti. Khimi an ei in a ṭulmi te kuat lengah zo. Tahṭhimnak ah thla khat ah ting 15, ting 20 ka hlawh ti bang awla. Ting 2 ka kuat lengah ko cu. Ka feh hlan ah tla an nung thotho cu. Cumi kei thla tin ting 15, ting 15, ting 15 ka kuat a cem ṭheh ih kei ka ra tlung ih ziang hman ka nei lo. Pasal zawn kong lo neih betbet tla cun harsatnak double pi a cang kan. Curuangah kha tui upa nih tla kha cangan ah tla run ngan dah ṭheu i ti. An va feh ih harsat tein hna an ṭuan, an ṭuan ih inn pawl maw an run sak, an run sak ih a netnak ah cu khai inn le kha a upa zu tama ta hei si, hei ti vek ko. Ti vek pawl kha si tikah khi a khui ih khi yah tin yah ṭhaih deh ha kha an ngah lomi kha tam tuk. Curuangah khan nunau ka si ti si lo. Khi plan ṭha ten nei cia ṭul. Himi cu keimah bulpak ta, himi cu ka nu le ka pa, khi ti khin an tuah awk cia. Tahṭhimnak ah tu China ti vek tla cu tu khi ka theih sual lo bang le ti. China hnaṭuan pawl ti Kawlram ting 40 ti vek an hlawh cu thla khat ah. Cu tu la, kha vek an hlawh si le cu kum 1 kim hlan ah hin thla 7, thla 8 tluang te hna an ṭuan le cu ṭaihkhan duh tawk Asian lei thei Rangoon level hman in maw? Asilole taxi hman in lei thei lai ti awla. Cumi kha si ding ih, khami plan ṭha tein an tuah ding ih, tahṭhimnak ah ṭaihkhan te ti vek tla cu rak lei bang ta hai sehla. Khai ṭaihkhan kha midang tla an san thei lai, khami sin paisa an ngah thei bet lai kan ti pei cu ti, paisa nih khan hrangah hna ṭuan. Cumi kha si, sipuai lawka cu an ti ringring mi cu khami si. Paisa hrang ih kan ṭuan caan te cu a kan tat a ching tuk ṭhih cu a um ko ding, paisa hrangah hna kan ṭuan ding. Asinain khami paisa kan ngahmi si, paisa nih kan hrang ih hna ṭuan caan tla um ve ṭul. Tahṭhimnak ah taxi te ka lei, taxi man tein nitin paisa ka ngah, paisa nih, paisa hrangah kei khan hna ṭuan nawn lo in, paisa nih ka hrangah hna i ṭuan sak thlang cu. Ṭaihkhan te ka lei ding ih ṭaihkhan san man le ziang ziang ka tuah len, kei kha paisa hrang ih hna ṭuan si nawn lo in, ka paisa sawn kha ka hrang ih hna ṭuan tuah, ka hmang kan ti pei cu. Khami vek tete cu tla cu a simple tuk so kho, Singapore ih kum 2 ummi nih an tuah thei tuk, ṭha tein an tuah le. Amah lawngte nu le pa kha dam lo le poi peng ti vek ih ting 10, 15 kuat ṭul kha cu khi exceptional kan ti pei cu ti, cu in chiat si ko. A cu lo hiti punghman an dam cak tho fawn ahcun an ei in khop te ting 2, 3 te kan kuat lengah cu lo hmuahhmuah cu kanmah hrangah kan save ding, kan khawl ding, le hnuah pasal tla kan nei lai ding. Pasal mithmai zoh ringring tla ngah lo. Cumi tikah khatin kanmah tein i plan ṭha zet kha kan tuah ṭul tiin ka thei. Cu lo si le cu tui ka ti vek, an no lai, an ṭhat lai caan hmuahhmuah ramdang ah mi hnenah hnaṭuan har zetin an hmang ih an ra tlung ih ziang hman nei lo. A na tuk si, ka sa na tuk ka ti pei cu, kei cu khami a si ding te cu ka duh lo. Cun ah khi anmah tein khami plan ṭha tein an tuah, an plan hmanah kha an target mi kha, target market ziang tluk kan ṭhih thei, ziang tluk kan ban, kan ban lo timi hman kha tampi rel ding cu um lai kan ti pei cu. Ti cun ah kha i a cumi lo khal kha thil dang tete kha tuah ding a tampi ko. An sumpai kha luamaw la si lo in khi a cem ṭheh ding kha ka duh lo ka ti pei cu kei cu maw. Cumi te kha si ka rel mi cu. Himi cu ka hel a kam ve. Kannih thaw cun kan va sai lo tuk tla cu si men ding nan ti, mah le right, mah le thu cu va si ko ding nain mi tampi kha, rualpi kha kan rak nei ve tikah himi cu ka rak hel kampi zet ṭheu. A caan caan cun rualpi hnenah tla cun ka sim ve ṭheu i, himi hi cu term khat hi cu le mahte khawl awk a rem thiam lo si kha le term hnihnak um cin tla hi cu ka ti. Tu na ti vek, inn lam hrangah cun an ei khop te tawk maw? Cuihsin mah in khawl bakah, mah i khawl hlei ah kha emergency hrang i hman ding. Tuṭhimnak ah inn lamah accident a tla maw an rak tong pang thei. Cuihsin ziang ziang si maw an rak tong pang thei. Dam lo ni khua tla si maw. Cumi caan i hman ding kha hi tawk i an paisa khawl mi kha bal lo i emergency hrang i fund te, fund kan ti ding maw? Khawl mi te kha hi tawk te i thla khat ah Yang Kawlram in kan rel si le cu Kawlram 50,000 te thla khat ah an rak ret, an rak khawl thei cu thla hnih thla thum ah cun ting thum ting li kha rak kim ve zik mai zing cu maw? Cumi te kha vun hman ti vek te khin i tu na sim vek plan kha neih cu ṭul rori. Plan cu a ṭul rori. Plan nei lo pohpoh cu minung cu nunau lawng khal si lo kanmah tla. Hitin rualpi kan um khawm ning i plan nei le nei lo cu kum 5 kum 10 cu hitin nitin kum awkmi rualpi khal a thlau rori si mai. Aw, ziang a ti le tu kum 3 sungah cu himi ka tuah thei ṭul, himi ka neih a ṭul ti vek i ṭha te plan a neimi i neih nunnak lam khalah kan ti kai ti, sumpai hman dan le ziang vek khalah cun, sumpai zawng lawng si lo thil dang khalah. Khami tuihnu kum 3 ah cu himi tal ka si ding ti plan ṭha te a neimi hi cu nitin kum awkmi rualpi lak khalah a dang aw zut zo ko. Amah lawngte Pathian i thluasuah in pek dan kha cu thukhat tin vun ruat ko sehla kan ti pei cu ti kanmah minung lam i timtuah awk dan ah khan. Khami na vun rel i a hlan i kan rualpi hrekkhat pawl ka vun ti ke a rei deuh zo. Kha pawl kha ka uar zet cu kum 6 an um i an rung tlung i an pawisa neih sun teng kan ti ke. Mizoram lam ah sum an rung dawng i an vak ṭiṭuai, an vak ṭiṭuai tu ah cun ziang so lam i zoh zoh an ṭul thlang cu. Ai, si, si, si. Cu cia kan ti. Innsang zoh tu ah an sunzawm vivo thei thotho. Ti kha si. Kha kan run tlok duh i paisa lam kha. Si, si. Plan nei kha thupi tinak si ko cu ti. Tla kha comment lam ah rel duh, sut duh um le sut thei aw. Mah lawngte ka khimi tuk pawl kha cu tal lo kan ti ke. Tu cu duh duh sut thei si. Kan tlok ding nanmah lam tla comment lam in a cian in rak pe aw la. Ruahnak ti. Cuvek, cuvek, cumi nan relmi kha kei ka ruah dan ah cun cutin ti tla kha in run ti aw la. Ṭha kei cu. Ruahnak zalen, zalen rori si mai. Podcast cu comment thawi kawmawk hi tla hi tale comment pawl thawn tla kan kawm, kan viewer pawl thawn maw kawmawk thei si. Si i social media, tulai social media kan hman dan hi ti. Ziangtin na ruat? Keimah ka rel hmai ding aw. Ok. Tulai kan social media hman dan hi, kei cu in ralawkter deuh in ka hmu i maw? Mipi hi in ralawkter deuh in ka hmu. Kan Na aw a dim deuh in lo ti, ring deuh in na ṭong le a ṭha ding ka zum. Aw, keimah a dim deuh mi si. Ka mai. Ok, a theih theih deuh thlang ding a tu cu. Tulai social media kan hman dan hi, fundraising a bik takin vun rel ding ahcun hiti bulpak hi kan hman hi cu a zia um deuh ah ngai sehla ti. Thil pakhat khat hmin in si maw, thil ziangtin si maw, khimi kan hmannak ah hi a tlangpi thun rel men sehla kei tla cu ka rel duhmi tak tla cu, live talk pawl kha, live talk pawl, live thla pawl kan ti men ning ol zawng cun mi pawl khan mipi kha in huakter ṭheh in ka thei. Khi pakhat lam kha an duhduh an ṭongter i zalen tak i an ṭongter i an next ah pakhat lam kha an duhduh an ṭongter lalai. Kha kha kan viewer khi pawisa hawlnak kan hmang ciangciang a si khale malte mipi khi in sihkhawmtu ah khin hmang thei deuh sehla. Mipi ṭhekdarh awknak, a ṭhatnak lam ah hmang sehla, a ṭhatnak lam ah hmang thei sehla. Cucu si lo, ka rel zo vekin live talk pawl khan peng khat le peng khat huatawknak ding lam zawng kha in tlokter tam tuk. Cutin ka ruat deuh zo. Kei tla Laimi signature te kan hei ti pei maw? Ram ta na vun rel i, social media na vun rel i, khimi hlan lai thu kha vun kai kawh sehla. Ke 2011 ta lai kha. Tuihlan ahcun social media, himi ka rel cak ve zet ṭheu i ka rel dah lo i, zohman tla rel an um lem lo i. Hlan lai khimi, hlan lai vun ti ve khong khalang sehla maw? Hlan khimi 2007, 8, 9 tiang ah tla kha cun Gtalk, Gmail kan hmang i ti. Gmail kan hmang i, Gtalk te falater kha si tiang. A van hna la. Ti ve kha si, a rung feh vivo 2011 kha Laimi pawl in kan hmel theih vivo thlang in cu hman kei tla cu ka hmang duh lawk lo. Gmail khan, Gmail group kha nuam ka ti tuk i maw? Facebook kha rualpi in hmang au in ti kha le ka rak hmang duh tuk lem lo e. Cule hiti vek i activity kan ti ding maw, social i cangvaihnak kha um tuk lem lo, mah te nei neih men kha si. 2011 hrawng ah kha group tete kha rung ding hai i, cu vun rel a sehla group hman hi tel ban hmaisa lam pawl kan ti kei cu, cuvek pawl kha kan rak si hai i, kan rak ṭang nasa male i, kan upa pawl tla cu Facebook cu hla tuk, Facebook i tel dingin ca post ve ṭheu ding khan kan dir rero lam kha si maw? Cu pakhat hrawng in ra telpi thei le kan rak hmuak tak, kan rak si, tak. Kha ti kha, an ni Doctor cumi ti vek la kha cu Facebook la kha cu a hla tuk, an thei ban lo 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 kha si maw? Kha kan rak dir lut rero lo sawn kha si, interview tiak la kan rak tuah cem cuai maw? Kha ti vek kha a rak si. A rung feh vivo i page kan hman nelnak tla hi a rei bak lo ka ti. Group kha kan uar lai maw? Tu la cu group hi a cuai deuh phah thlang i page lam zawng hin tu kan feh vivo thlang i. Cu ti vek kha si tu ah hi cun Covid hnu kan ti ke, Zoom talk kha kan uar cu. Zoom meeting kha kan uar i maw Covid hnu kha. Cu bak ah kha tu dothlengnak a rung feh vivo mi ah kha i fundraising hrang kha kan uar i kan hmang nasa. Himi ah hi Laimi pakhat le pakhat ṭongkam mawi lo taktak i ti awknak tla si maw ti, i salhsu awknak, direm awknak kan ti kei cu. I peng khat le peng khat i khi ral awknak lampang hoi deuh, cinat khimi thu kha kan khak suak tam tuk i. Thinlung um hrik thlaknak ah kan hmang ko. Hrekkhat ṭongpaih taktak pawl in le ka sup bak lo khan an pawt rit lo rero i cucu comment lam ah to awk rero kha si. Kha vek kha i lungrualnak kan duh taktak le khimi tawlreltu pawl khin khi vek ti tla khi thiam sehla. Kanmah le kanmah kan porh awk cu a thiang si ti. Kei tla ka porh awk ding i a thiang ko, zohman in porh lo kha le mi ka rel siat lo kha cun, mi ka va kheuh tok thai lo kha cun, ka ṭhatnak ka rel rero kha tawk a ngah ko. Nangte ziang ha na ruah dan khami ah? Thil cu hitin pante tu na run relmi Laimi signature ka lo timi tla hitin si ko. Thil hi pakhat hi hitin a um i hi lam in kan zoh, hi lam kan zoh. Tahṭhimnak ah, ka tahṭhim dan a ṭha lo na ti le ta thuphat. Zu hi a ul zawng an ti, kan rel ding i. Ramdang pawl nih cu rualpi kom nomnak an hmang. Cule i thah nomnak, rawi ka thawtnak, ti thazaang umnak tang an hmang. Laimi nih cu misualnak ti, kan cian mai siatsuahnak le thil pakhat hi ti punghman normal i ummi kha a ṭhalonak lamah Laimi nih kan hmangmi tam zet. Ramdang mi nih le kha vek kha an ti lem lo. Annih cu a ṭhatnak zawng tein khan hmangmi an i ti. Rualpi kom nom awknak le iang iang vek. Cuvek ta social media tla khati ah kha rung cang thotho cu. Social media cu amah hiti tein a ummi khi si. Kha kha iang tin kan hmang timi par kha a thupi ko. Cu Laimi pawl cu rel siat awknak le iang si ṭhenṭhek awknak le iang pawl ah kha kan hmang ciamam cu. I a ṭhatnak lam te kha vun hmang thiam lo in kha vansiat le ngelcel ah kei fapa neih le pulh tlung ti vek deuh in hi kan san i a rung ṭhami deuh tete hi a siatnak lam tete lawng hi kan rak hmang vivo tikah cu, khat lam ah cu a poi zet kan ti pei cu. A ṭhatnak lam hi social media si hin kan lungrual theinak ding ti, khat le khat kan ngaih awk theinak ding, cun kan sipuai ṭhat phahnak ding, a ṭhatnak lam hi tor le sek a advantage hi tam tuk ummi khi. Cumi pawl khi lak duh lo, a siatnak tete hlir kan lak tikah cu. Hi khat ah cu, a poi kan ṭheu kan ti pei cu ti, a ṭhatnak tete tla hi hmang thiam zet sehla cu duh um zet ko. Khat lam ah cu i dan ah kan ngai, dan i naih kan ti pei cu ti. dan ah kan neih thei si le cu a poi tuk lem lo ah cang pei si ti siar lo kan khang aw ngai le. Sual lem lo le thinheng um lo ah kha cang ke a ṭha ve thotho ko. Pakhat ka run bet ke. Okay, okay. Lungrualnak kan timi kha le tu Laimi pawl hin lungrual, lungrual hi kan ti ringring. Ka ruat ṭheumi cu ziang so lungrual hi ṭul bet nawn ka ti maw? Hi bak bak kan lungrual ding cun kan kek deuh deuh ding a ding hi cu ngai. Curuangah lungrual ti hi a sal ka le sal nawn hlah ka ti ṭheu. Hi bak bak lungrual hi ziang so um nawn. Hi tluk vun buai lo ah maw? Si. Hmun khat kan tum ciamco khin kan buai sawn. A si. Ziang so hmun khat bet rero ṭul tiah. Si, mah te cang i cang men ning si ko, zitin peng hrangah mah le ti, mah vei zawng maw, mah le tui zawng te ram hrangah a tin kan ṭuan cio kha i a sunglawi tuk zo. Cumi kha a paih le paih bang aw cio cio khi i lingawk dan khi um sehla. Komawk kha la ṭul lo, lingawk kha ṭul. Komawk le kha kuai lala. Hei, komawk hi buai tak kha tia. Kan lingawk men kha kan ṭuan tlang thei kha tawk. Cumi kha kan lungrual bik ka ti. Tu uniformity an ti pei, kan ti pei cu ti, unity is not uniformity an ti vek an kha. Si. Lungrualnak timi cu bangawk thluhnak a si cuang lo kan ti pei cu ti, bangawk thluh fekfek lo an tla run lungrual thei thotho cu ti cu. Hmuh dan bang lo cun i ṭuan tlan ti vek tla kha maw, a thei thotho. Kannih cu pakan pakhat sung lawng i rawl i tlan thluh khi kan tum ṭha cu maw. Tu ṭuan te zun hmanh ah thalar bangawk thei te thei te le ṭul lo pi kha cu ti hang kan in thei le cu ngah ko cu te. Kan pumpuar thei le tawk zo kha mi kha. Tu khi mi ziang la, ziang sta ka van hngilh. Hrekkhat khi cu ziang ka ti ding, lungrual tuk kan tum i khi komawk ṭeuṭeu kan tum, vun ruat rengreng sehla ṭong bang aw lo kan si cu. Kan i Chinmi tla cu maw, thlanglam le saklam tla cu kan hla aw tuk cu maw. Tu himi kannih lam Falam, Tedim, Hakha ti vek pawl lawngte cu kan nai aw deuh i ṭong tla ziang maw cun cu kan thei aw deuh famte maw. Khalam ṭong kan bang aw lo, kan nunphung tla khi Chin nunphung cu si ko nain mah le hmunram te i nunphung nei bet mi te zia nei bet maw, lungput thinheng ol deuh cuang deuh ti vek i a phunphun kha kan si tikah ṭong bang aw lo pi khi ti vun ti awk kun ko khal he kan ti awk thei khal he kei cu rei kan daih ka zum lo i kan kuai ke kan huat awknak kha na deuh deuh ka ti. Si, a hlan hnak man in ka biasia kan pei maw deuh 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 kha. Nangte ziang le lam na ruah dan cu mi ah cun. A si, ziang lo. I Mirang pawl nih an ṭong in an ti ṭheu i ti, ziang si, sound is not a sound before you sing it, an ti ti. Hla timi hi na sa hlan sung cu hla si lo an ti. Cule, love is not a love before you give it, an ti ti. Duhdawtnak timi tla na pek suah hlan ah cu duhdawtnak a si thei lo an ti. Cu vek thotho tu na renmi lungrualnak timi tla hi ti. Keimah nih ka run phuah ding, ka Mirang sual in thei thiam. Unity is not a unity before you practice it, ka run ti ding. Lungrualnak timi tla a tak i kan tuah hlan ah cu zianghman ṭong tla hi a ṭul lem lo. A tak i kan tuah lo le cu lungrual timi tla zianghman si cuang lo. Tui ka rel vek ti, ka rel vek. I cun ah kha, lungrualnak au rero tla i a taktak ah practical ah ziang tluk kan tuah. Kan ṭong lo le tla ziang tluk in kan lung a rual, ṭong rero ṭul lo cu lungrualnak timi tla. Ṭong rero i lungrual lo hnakin cu ṭong rero lo i ṭha tein thil kan tuah tlang le cu ngah zo ko cu maw. Tahṭhimnak ah, nannih nih khami te nan tuah ning, kannih tla himi te kan tuah ding. Punghman tein kan feh, kel tein kan feh ding ngah ko cu. Kha cu lungrual pakhat a si ve thotho cu maw. Au rero kan lungrual ṭul, lungrual ṭul tahṭhimnak ah, uan in chin ma yang yang ṭong re, san um lo. Kan tuah suak hlan sung kha cu zianghman kha san um lo. Cu ruangah kha ṭong vet rero lo hnakin kha practical te kha ṭul kan ti ko pei cu ti. Practical kha ṭul rero. Cutin ka hmu kei cu. Si ko. Si tuk male, khami ah cun. Culo le cu tui na ti bangin hi lungrual kan tum tuk lala hi le hi, kan sai sual a thlu pang ding phan um lala. Kan komawk i piang tu kanmah peng sungmi komawk cu, A buai dan kha vung zia deuh tu lam maw. Peng khat le peng khat kan kom aw ki kan vun buai hi cun a peng pum i ral awk si cu. Kan view kha maw, kan khuaruahnak kha, khami view in a feh. Cule thinlung i tum lo le cu maw, ṭong kha zianghman san kha nei tuk lo kan ti ko pei cu, ol zawng. Si. Okay. Calai thu, calai thu te kan vun pet kem maw? Cabu lam pang te kha. Kan nung zan in na rel kha maw kha maw? Na cabu le tu zan ka hnenah thleng i si, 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 si. Run cawng yang ha lo, run cawng yang ha lo. Ka run thlir ha maw tu hi. Kan mi maw? Kan nung zan in na rel mi ka a ya mi pakhat kha. Ramdang cabu na timi kha. Ai, ramdang cabu kan ti a. Ramdang zuarnak, khimi thuṭhimnak ah US ti vek tla calai khawm a ṭin um si kho ti. Khami na relmi te kha ka thinlung ah lut zat i thuṭhimnak ah cabu suah tam ti cu kan duh thluh. A ram sung ram leng khal in cuihsin cabu neih tam, cabu ṭha ṭha neih tam ti khal kan duh thluh. A san cang an tu hrangah cun i market a um cuang si lo cun zianghman ṭangkai tuk lo cu. Salai Sian i kan nung zan i ti vekin Laipa ṭan i ṭan men kha tu le a bang thlak. Khati vekin i amah le committee cio i department an rak din, an rak tlawm ngai. An rak lei thluh tla si cuang lo i rak lei aw te ti zuar te men kha si ve. Khami te kha i kau deuh in run rel le sal hnik ka kha a ngai ka khop lo tlat mai. A taktak te tian cu ti, in rak ngaitu siseh ka tu, ti kan hotu, kan Falam lam i pawl kom hruaitu le kan pa le pawl tla a ngai lo lamah cun rak ngai hlah sehla, anmah hi nunphung le calai ti an ṭong a piang in nunphung le calai hi tel ding. Asinain calai hrangah pakhat hman hi a hleice in cangantu pawl hrangah hi che in ṭanpinak tla cu tampi um nang nain cangantu hrangah cu diriam deuh ciah hrih kan ti ko pei cu ti. Tahṭhimnak a hmaisa ka rel vek kha si ko. Tu kei tla cabu ka suai ti. Ngai lo lamah cu ngai hlah la. Inn sahnak dingah sumpai ka khawl i ka sumpai khawlmi kha cabu ka suah i pi 40 inn sak dingmi kha zaphak tette a cang kan ti ko pei. Ka sumpai kha khami ah ka phum awk thei kan ti pei cu ti kan calai hrangah. Khati khan kanmah cangantu lam nih cu ka rel duh sun cu kha tluk kan pe set. Asinain tu vun zoh, kan market um deuh ding i kan ruatmi US ka kuat ding le zo hnenah ka kuat ding. Zoh la kha. Ka u hnen ka kuat si le, anih cu a let khan cu i let khan sak deuh nang kha vek minung le rak si lo ti kha cu. Kei na theih thiam maw, cangantu keimah hrang lawng ka rel duhnak si lo. Cangantu zate nangmah tla caan a tuah i khi kan market a har dan. Australia na kuat tum ding, Australia contact person na nei lo thlang ding. Ti Malaysia kan kuat tum ding, Malaysia contact person kan nei lo ding. Rualpi pahnih khat te le an rak man lo ti vek thun. Cumi si tikah kan nunphung kan calai ti kan ti rero mi kan pawlkom pawl nih hi calai committee vek te ram sung i ra lut mi cangantu pawl i cabu rak let khantu ding te kan ti pei maw si lo le ram leng chinchin tla ka ti Laizo ṭong i suak mi cabu tete contact person kan neihnak dingah te khimi te cu um thei sa cangantu hrangah cu kan nuam zan hmai zan tla ka rem i Tahan ah tu Siangte bookstore um i zo cangantu pawl hrang kan nuam dan Tahan hrangah Siangte hmanah kan vaivuan nawn lo cu Tahan ka kuat ding ti cun thinlung ah um cia aw Siangte bookstore um te aw. Falam ah um bet sehla tu Falam tla um lo cu kha Falam ah zo si ka kuat ning ka na hak te ka ṭhanlennak ka umnak bik ka khuapi ti ka ngaimi Falam ah tu cu contact person ka nei lo cu. Vai vai dan cu cangantu pawl cu tluk in khi kan struggle ka ti pei cu har dan cu. Tuah ting 40 50 cem in paisa te cabu kan vun suah. Malaysia zuarsaktu ka neih lo bet ah khuitawk ah ka va ṭhum ning i ka ca zo nih. Ṭhumawknak kan nei hmanseh in rak accept tu um hmansehla an lei lo hman si thei lai cu ti awla. An lei le lei lo ding cu thuk khat a hla tuk ka cu mipi nih ka ca an lei paih maw paih lo cu a hla tuk cu va ṭhumawknak te hman kha kan nei lo cu. Dongsongtu um lo kha cun ti aw ngai. Aw dongsongtu um lo cu tluk in khi kan nih kan struggle cu cule paisa ti zong in tu vun ṭuat tu kei cabu ka suahmi ta ting 40 50 ka cem thlang nan cu ramdang ka kuat nan thawn. Vek si tikah khi tui nan movie suah vek famte pumpek awk cu si lo lo. A lakan ting 40 ting 50 ka vun suah ke ti thawn a bang a deuh famte ma. Aw. Cule khavek dongsawngtu te kan rak neih le kha cu tahṭhimnak ah US vek ah tla cu khavek committee te ci a um thei lo khale rualpi ṭha te nih in rak buaipi saktu an um thei le cu a zin te vek cabu tla cu kan vun ngah thei a zia tuk lai kan ti ko pei. Cu hman cu contact person ṭha te ka neih lawngah kan ti ko pei cu te. Tahṭhimnak ah ka rualpa kha US ah voi hnih cabu ka zuarter zo, tuiṭum cu ka paih nawn lo i ti cun kha a cem cu. Amah le a zuarmi pawl hmaisawm ve ti vek thaw hrawng in kha. Cun ah kha a iang a si khal le, hiti ca lai in dong cangantu pawl khi contact person kan neihnak ding tete ah khin, tu Malaysia LCF si vek le an ca lai committee te kha cangantu pohpoh nih himi an rak contact thei iang iang te vek, US si le CBNA maw iang te vek te, kha vek te Australia si le Australia kan pawlkom te pakhat nih kha kha ti ten cangantu pawl te hngatawknak ding te khi Singapore si le tu FCFS maw si, kha ti vek te hngatawknak ding tete khi cangantu pawl nih cu kan nei seh le cu. Siting 40, 50 cem in tla kan suah rero ko ding, mipi nih in lei lo le tla. Thil hmuahhmuah hi cu cu hngatawknak ding man kan nei lo, mikhual ah kan cang. Thil hmuahhmuah hi si na rel vek. Thil hmuahhmuah hi a zuar cu har ṭheh, a zuar nuam hi cu um lem lo famte maw. Tu kan ti ringring vek CD kan khimi ṭong le kan rak tuah lai kha. Salai Mai, Salai Mai hi ṭong le kan rawn nuam met hmaisa bik pawl kha. Cun Suci film pawl tla kha maw kan rak tuah lai pawl kha movie kan tuah hlan kan ti kei cu. Khami hman ah kha i CD zuar cu har zo. Tu tiang ah maw CD zuar cu an ti lala thotho ding. Thil cu a har ringring. Sim duhmi sawn cu cabu tla a har. I thil a duhmi ten a duhmi a va lei ti si la cun thil zuar cu Laimi lakah cun a har ṭheh ko. Ziah ti le kan sekwan sa zong a bang awk cio lo. Kan i, si, amah cumi lakah ka, aw, malte ka vun bet ta, bet ka, mi pakhat te cu ti, aw. Aw, ka vun bet ta. Aw, si, si. Bet mai, bet mai. Cumi cu si kan harsatnak ka rel i ti. Cu vek i harsatnak kan neih rualrual in kha, in duhsaktu rualpi pahnih khat te ruang kan hlawkmi le tuini tiang ca kan ngan paihmi tampi a ṭhatnak lam te cu ka vun rel ve ta. Si. Tahṭhimnak ah US ah khatluk in cabu zuarnak ding le contact person le kanmah le kan thleng dah lo te, kan feh dah lo te kha cu kan nei lo cingin rualpi pakhat te nih ti tahṭhimnak ah an hmin sal seh le tu kanmah Pu Mopi ti vek tla ti U Cung CBNA an pastor ti vek kha vek pawl nih zaanghlei cawi in ka ti kei cu ti, an mai hlawknak pakhat hman um lo tein in rak tlawm ngaisakmi tete ti vek, Tahan ti vek ah seh le ti tu, Siangte ti vek seh le Marem hei ti vek pawl kha vek i kanmah in rak neltu pahnih khat te i bomnak ruangah tuni tiang ca kan ngan thei fangfang timi te a ṭhatnak lam zawn te khal cu ka vun rel duh ve kan ti kei cu ti. Si, si, si. A khatluk kan harsat zet cingah rualpi duhdawttu tete i in rak teimak sakmi zarin a zinpi kha sung lo i a si lo bik a zin te kan ngah le lakphak man te malte a tang sunmi tete vek kha, in duhdawttu le ca lai ngainatu rualpi pahnih khat pawl i bomnak ruangah a si timi te a advantage a ṭhatnak lam te tla kha malte ka run rel ta te pe cu ti. Si, a dik khop mai ka, a dik nasa ka ti. Tui ti zo vekin, thil zuar reng na cu har thlu fam te maw? Kan calai hrang ti, a ti lo tu kan um lem zik lo, kan ti thluh ding na hak lam deuh khalin, kan calai ṭhansonak ah ti thluh kha si maw? Curuangah calai ṭhanso kan duh taktak a si ahcun i hmun kip i um ramdang pawl khalin sehla ti, himi a nun theinak cu foreign hi a si bik i ram sung cun zianghman a ti theimi ngaingai um lo i, a hlawk ciamconak khal um cuang lo i, a zin, a sung zik sawn i zuar khal a ṭul tikah i calai le miphun ṭhansonak kan cabu caṭha kan neih theinak ti a duhsaktu i ramdang um mi tam sawn kan ti kei cu ti. Kan calai ṭhanso cu zo khal i a duh lo kan um lo cu. A duhtu pawl hmuahhmuah in himi ah i cu i zuar har ti zeng te in rak zuarsak ṭenṭotu pawl hi in rak leisak ṭenṭo ve hai seh uhla. Cule fang 10 te, fang 5 te in rak leimi kha hi tawkah a vun khawlkhawm aw cun i bangman kha rak um ve thei ding i khami kha i a manhlatnak si ve ding ti kha ka vun bet duh i. Cule pakhat Macau kha ka vun bet ta duh lawlaw. I ka vun cawng i a pha duh lawlaw hai. Macau kha ka uar zetmi cu, tuiṭum ka cabu kuat dingah khan maw? Pawlkom vekin kan feh an ti, ziang cabu zozo ta kha kan let khan thei an ti. Ṭha ka ti zet i kha vek rak buaipitu kha maw? A bulpak in kei tla cu mi ka biak lonak hi a rei i, mi kuatnak ding vun, mi vun biak rero ding hi a pol khal ka pol thei nawn lo cu. Kha vek te an rak ummi te kha, i zozo hrang khalah ban a ol kan ti kei cu ti. Cangantu pawl i kan sunmang kan ti ding, kan dream si pei cu ti. Khami si kan ti le cu siangte pakhat um maw? Macau ah i an pawl, hmin an bun, bun lo cu ka thei lo. Rualpi pawl ṭuan khawm deuh cu si. Pahnih an um zo. Singapore la um lala sehla ti aw, kaih viau dang. Malaysia tla, US ti vek tete kha ti vek i calai lam Cangantu pawl kha kan mikhual nawn lo deuh kan ti te. Cumi kha cu kha vek a um thei hnu ah cun ti, cabu kan suai i mipi nih an lei maw lei lo kha cu kan ca ṭha le ṭha lo tiah kha a ṭhum a men ding. Kha vek a um hnu mipi nih in lei lo le cu, aw, ka ca hi mipi an duh lo ti kha kei tla ka let kha an um. Tu cu an duh maw duh lo tla thei lo. Ka cangantu hrangah a har nasa kha mi cu ti. Lungawi um zet Macau tla cu vek an um thei le cu ti. Pahnih kan pung ah, kan pung ah cang pei cu ti. Si, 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 kan hmiau. Ti dan ah kan rak lo hmiau rak ding ve hai ah. Next meeting ta le rak rel uh agenda. Si, si, si. Okay. Ṭong tla te a rei pha thlang hi pakhat lai kan luan cer zo ve. Kan duh tawk kan pan kem ah. Pahnih te thu rel ah hi cu hi ka thaw tak pawl cu kan si ding e. A ngaitu lam sawn in ngai paih lo ti dah lo ah tio. A tlok lam pawl cu kan tlok thei nasa. Thudang ah ka ta phuat in bawlung si na zoh ṭheu maw tu lai te yang lo. Hi ka zoh dah lo nan hmansehla Arsenal hi cu ka zoh kim lo kha le a result hi cu ka zoh ringring e. Ka kan ṭin ṭo lai ti aw. Oh, Arsenal fan rori ti. Si, Arsenal ruhkawl kha kan si. Ziang tik le si maw, football talk hi nei le seh, podcast hi nei le seh, a ṭha ding ka zum. Si, si. Tu cu par ta bik ah nan um lai, hriat rau lo maw hi lo lo si. A par ah kan um lai. Oh. A cemnak te, ya ti cemnak ah te, pariatnak tong nan um thei lo maw? Tu ṭum cu kan champion lo ding sa Premier League. Champion League thawn lak kan tum si. Champion League thawn pahnih thlun kan tum. A si, si kha. Chelsea lam cu kha kan lo mang ṭha deuh vivo cu ṭul kei cu kha. Okay. Kan cawl hahdam tum tu kum cu. Si, hmai kum lam vekin kan ṭhat kan sir deuh pei maw kan ti. Tu kum cu si hahdam ten kan cawl deuh tum. Kannih cu kha in run phone i kan champion ding in ti zo i. Tu kan live zohtu an um ah cu hi, Arsenal fan um le cun lungawi nasa ding kha. Man U pawl kha ka zaangfah thei deuh ṭheu i. An sung hnohno ve deuh ringring i kha Man U lam fan te kha viewer ah kan um maw? Kei cu ka ṭong ngam lo ding, ziangah tile an hnuai ah kan um i maw? A par deuh pawl nan ṭong hrih ṭul ding. Ziang ti vek sa tu i football lam hi ka sir tuk man nawn lo i maw? Nangmah sawn na zoh deuh sawn lo maw? Kei cu ka zoh ringring ko. Arsenal nehnak tete tla ka zoh ko. Chelsea cu tu lai hrawng cu hi Man City ti vek, a thiam i thei deuh pawl khi kan ṭhua ṭheu i cu lo hi cu kan khum zel. Comment ah Arsenal cu Man U lam an ra suak zui zo kha. Si le hnu le kha si football tu tla talk kan nei le hai ding i si, si. Tizan i in zohtu pawl kha football talk kan run tuah le ding, podcast kan run tuah i midang tla kan run sawm bet ding, Man U lam tla kan run sawm ding. Man U ruhkawl kawl kha, a ruhkawl kawl kha kan to khawm ding. Khuiso, Arsenal, Chelsea. Chelsea cu ṭong ding nan thei vak lo khi cu. Chelsea cu tukum cu dai ten kan lo um san hrih ding. Cuti si le Chelsea, Man U pawl an ra, Liverpool hi zo ha. Arsenal cu season cem zik le an tla lala ding an lo ti kha ziang tin na ti ding. Tla lo ve, kan tu ṭum cu kan tluang ding. A san cu sun kan, pakhat pai dan ah sun kan tum nawn la. Saipi thingkung par vok vek tla si lala ding emaw an lo ding. Hinah Chelsea lam, Chelsea. Leh hnu lam cu himi vek kha kan titi a thaw zet ding i, leh hnu lam ah tla kan bei ti le ke, ziang te hrawng tuah le ṭha pei. Rei hlan ah tuah thei kan tum ding. Si, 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 kha. Si ko, kan duh tawk hrih kem, tizan hrang. Awle, awle, si, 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 in zohtu pawl nan zaten kan lungawi. Kan lungawi zet kha, le hnuah tla kan titi khawm le hai ding. Kan run tuah phah phah ke in rak zoh ṭheu au la. Kan run ti vivo thlang ning tu. Lungawi kha, zan ṭha, mang ṭha, sun ṭha hai. Le.